Ko te reihi 26 ngā tāne 19 tau me raro iho te pakeke taki ngahuru mā rua, 250 mita ko te whiringa whānui tuarua tēnei. Kei te ara tuatoru, Western Springs College, Te Kura Kaupapa Māori o Ngāti Ruanui, kei te ara tuawhā Rotorua Boys High School, Te Wharekura o Mauao kei te ara tuaono, Te Wharekura o Kirikiriroa kei te ara tuawhitu, Hastings Boys High School kei te ara tuawaru, me Tuakau College kei te ara tuaiwa. In lane number two, Rome Shaw, Taupō-nui-a-Tia College. Lane three, Chasen Karapa, Pukekohe High School. Lane four, Nathaniel Kirianu, Alfriston College. Lane five, Corbin Tau, Te Kura Tuarua o Rāhui Pōkeka. Ā tātou tāne e tino kanohi kai mātārae ana, koinei pea te wā e tino rongo ana i ngā āmaimai, ngā ritarita. Tiki, uh, as you're at the start line waiting for the white flag, what are you, what are you thinking about? What, what's going on? And... Um, I'm really just repeating my like race strategy in my head. Yeah, I don't try stress too much about it. Mm. Yeah, koira pea tētahi uh, uauatanga. Uh, learning to manage that stress before the race. Um, so that we're racing with, with relaxed muscles. Ki te kore i mōhio me mau koti mānu ki te whakataetae nei, Mēnā rānei he kaihoe pakari koe, mēnā rānei koirā tō hākinakina me mau koti mānu, ā, ko te haumarutanga e noho mātāmua mai ana i te whakataetae nei. Ko te hiahia ia kia tupu te ngākau titikaha i te wai, engari kia haumaru hoki a tātou kaihoe. Te āhua nei e whanga ana ki te ara tuawaru, Hastings Boys High School. Rātou e whakarite tonu ana. Kei te kite i ngā haki, te haki tua, i te ara tuatahi, e, ti, e āhua rere ana i tēnei wā, he tohu ā, kei te rere te hau. Arā, kua tū te haki mā. Ā, ko ake nei ko te haki whero, arā. Our team's drifting up to the start line. Kia kaua hoki e whakawhiti. Oh, kua rewa te haki kākāriki. Ko ngā tāne 19 tau me raro iho te pakeke tēnei te whiringa whānui tuarua. Matangirua katoa ana ā tātou tāne. Arā, ko Rotorua Boys High School tērā, kua puta te ihu. Engari, he pakanga e haere ake nei ki te ara tuawaru. Ko Hastings Boys High School. I a rātou ka tae ki te haurua tuarua ka timata ngā tīma ki te māwehe. Engari ki taku nei kite ko Hastings Boys High School tērā. Tuarua i te ara tuarima, te whare Rotorua Boys High School mō taku hē. Kite rānei koe ko wai i tuatoru? Kāo. Anei ā tātou whakaihuwaka mō te whiringa whānui tuarua, Hastings Boys High School, Hastings Boys, Manuhuia. Anei te whakahokinga uh, whakaaturanga. Tino pai te ara tuaiwa, Tuakau College i te tīmatanga o te reihi, engari uh, kia tae ki ngā mahi tōngakingaki, ko te ara tuawaru, Hastings Boys High School tērā. Whakanui ka tika.